Tervist! Oleme tulnud auto 24 ringile, mis on ühtlasi ka minu kodu suvel. Et siin ma veedan väga palju oma päevi ja mõtlesime, et tuleme vaatame, mis neil siin garaasides leidub. Et tavaliselt on siin võidused autod, aga avasime me garaasiboksi ja mis meile vastu vaatab? Ford Focus ST. Et ma olen kuulnud, et see pidi olema väga hea auto, millega sõita ka natukene kiiremini. Proovida teda nii-öelda raja peal siis nagu sihtotstarbeliselt kasutada. Et jõudu tal on, vedrustust oskavad Fordi insenerid väga hästi teha ja tihtilugu on Fordi sportmudeleid väga palju kiidetud, et lõpuks ometi on ka minul siis tulnud võimalus mõne uuema Fordi mudeliga sõita, et just sellise sportlikumaga, et lähme vaatame, kuidas ta käitub ja mis ta ka teha annab ja kui väga siis need väited paika päevad, et ta on raja peal kasutamiseks üks väga mõnus aparaat. Oleme siis lõpuks raja peal autoga. Vaatame, kas saame Toyota GT86 kätte. Nagu näha, siis Toyota tehase toodang jääb meile jalgu, et on Ford suutnud valmis saada parema autoga. Eessõidus autos käib muide vormelisõitja koolitamine. Sten Bentus on tulnud rajale abiks, et siis panna meie noored vormelimehed kiiresti sõitma. Aga meie oleme täna siin teiseks asjaks. Meie istumise all on siis varem näidatud Focus ST. Raja peal käitub ta esmamuljetele kohaselt küll väga hästi. Pöörete vahemik on suhteliselt pikk. Jõudu on tal 252 hobujõudu. Treffid on all, vist olid 18 tolised, kui ma ei eksi, küllaltki laiad ja väga korraliku tüüpi rehvid siis, et nad ei ole mingisugused tavalised tänavarehvid, et on vähe paremad. Kannatavad nad sellist kangutamist natukene paremini. Piduritel allub auto väga hästi. Roolitunnetus on suurepärane. Et Ford on just kiidetaksegi nende üli hea rooli tunnetuse pärast ja nüüd ma siis saan ka aru, mille pärast seda räägitakse. Sest ka tegelikult Tallinnas siia sõites oli maantee peal väga hästi tunda. Kõik väiksemad mingid kivikesed või siis jooned tee peal on väga hästi läbi rooli tunda ja ei ole mingi sellist, mingid üllatusmomenti väga ei ole. Et ta on sõnakuulelik ja ta hoiatab piisavalt palju ette, kui midagi juhtuma hakkab. Kurvi keerab väga hästi sisse. Alajuhitavust ei ole praktiliselt üldse tunda ja esiveelus auto puhul peaks tegelikult olema ka lift off oversteer, ehk siis kui ma kurvi keskel gaasi vabastan, siis peaks tegelikult minema külg natuke ette. Läheb. See annab märku väga heast õnnestunud šassiist, et seda on siin autos väga hästi tunda. Isegi veo- ja kontrolli pole pidanud välja lülitama, sest sekkub ta üsna hilja, laseb natukene ratast ringi ja ta ei poo nagu nii agressiivselt seda hoogu kinni, kui et hakkaks segama otseselt sõitmist. Võtame siit nõela silmakurvi teise käiguga. Aga minu arust peaks sellel autol olema ka piiratud libisemisega differentsiaal kohe juba tehase poolt küljes. Sest tunda on, et midagi siin esisillas aitab mind. Et ta ei hakka sisemist ratast mässima ringi ketrama kohe. Et väga ilusesti paneb jõu maha ka juba kurvi keskel, et ei lähe auto alajuhitavaks, vaid ta niimoodi otsib mõnuselt pidamist ja väga hea on sõita. Välja kiirendamist saab juba üsna varakult lükata jala põhja välja.
tehase andmetest ma üldiselt väga hästi kursis ei ole. Ma brosüüre lugeda ei viitsi, mulle meeldib rohkem reaalset kogemust saada autoga, et kuidas ta siis nagu, ütleme, sõitena tundub. Et üks asi on see, et mis kirjutatakse mingisuguseid, ma ei tea, nullist sajani kiirendusandmed või sajast nullini pidurdust, et päris elus tegelikult, noh, need numbrid on küll olulised, aga kõige tähtsam on see, mis tundes autosus tekitab. Et olen nüüd selle aasta jooksul proovinud päris erinevate autodega sõita ja ausalt öeldes selle autoga on üsna veider, et ta on esiveoline, sest niimoodi raja peal kiiresti sõites ta ei anna nagu sellest väga märku, et see ei sega, et ta on esiveoline, sest üldiselt esiveoline auto kipub olema alajuhitav ja natukene selline igav sõita siis või natukene või vähem nagu draamat on autos sees. Et tagaveolisega ikka juhtub natukene, läheb külge ette ja üldiselt auto tasakaal on nagu väga hea. Siis siin on ka väga palju tööd tehtud kindlasti selle nimel, et see auto just selline on, nagu ta minule praegu tundub. Et kurvi keskel on ta tasakaalus. Ma kujutan ette, et kui järsemalt sisse keerata, siis tagaratast võib see auto isegi võibolla maast lahti tõsta. Aga sellegi poolest on pidamine on väga suurepärane ja lõbus on ta ka sõita küll. Et kui ma siin esimeste ringide jooksul mõtlesin, mida see auto mulle meenutab, siis võibolla kõige lähem asi, mis mulle kohe nagu meelde tuli, oleks Seat Leon. See Leon Cupra. See on mingisugusest aastast äkki 2005 või munakujuline Seat. Et ta meenutab küllalt seda, et Seatil oli samamoodi, et ei olnud nagu ta alajuhitav. Kurvis sai väga hästi lahti vajutada. Jõudu on neil umbes sama palju mõlemal sinna 250 kanti. Ja noh, kaalunumbrit ma küll ei oska öelda, aga ma arvan, et ka see võib üsna sarnane olla. Ja naljakal kombel oli ka see Seat valge. Mis veel võimendab sellise kiire sõidutunnet või ütleme päris siis ringraja kogemust või ringraja auto kogemust, on kindlasti see hääl, mis seal summutis tuleb. Seda on ka tuppa väga hästi kuulda ja on selline madal ja selline jõuline hääl. Et eriti kiirendades on nagu kohe siuke, tuleb selline see kiirus, see efekt tuleb nagu rohkem välja. Kõrgemal pöördel see hääl natukene kaob ära, aga kui käiguvad, siis mõnus urin. Et raske oleks arvata, et tegu on rida 4 mootoriga. Ja mis siis veel on hästi mõnus selle auto, mulle meeldib tegelikult see käiguvahetus, see on väga konkreetne. Käiguvahet võiksid olla natukene lühemad, aga noh, see on pelgalt juba norimine, et pigem on selline konkreetne käiguvahetus väga mõnus, et siin on küll nüüd 6 käiku, neid on vaja siin oma jagu lapataga selle raja peal ja neid taga otsida, aga need leiab väga ilusasti üles. Käigud üritavad väga konkreetselt. Siduripedaal on selline, ütleme vähese tunnetusega, aga see ei sega seda kiiret liikumist, et tegelikult on Fordi insenerid saanud valmis väga hea autoga, eriti esiveolise kohta. Mida siis lõpetuseks öelda selle üsna kifti tänava auto kohta? Tulime, proovisime auto 24 ring. Ford Focus ST, suurepärane auto tegelikult rajapäeval osalemiseks. Lähete poodi, ostate sellise auto endale, tulete siia, naudite kiiret sõitu. Ja me isegi mõõtsime ringi aegu, et meil on autol ees küljes transponder. Ringi ajaks saime 34,7, mis on väga hea aeg. See on minu võidusõiduauto vihmarefiga vihmas sõidetud aeg, mis tegelikult näitab seda, et see on väga kiire auto. Sõita oli aga mõnus. Selle raha eest on siin autot kindlasti rohkem kui küll. Nii et kellel võimalus on, siis julgen soovitada Ford Focus ST.